Wel, noswaith dda. Da iawn, noswaith dda I chi gyd. A croeso, yw'n oedfa ola y Cynhadledd eleni. Mae Nos Wener, mae'n anodd I credu, yn dydy, bod mae Nos Wener, ond mae hi. Felly, just grêt I weld chi, diolch I chi am ddod. Da ni'n edrych ymlaen, nes ymlaen I croesawu Arwel. Arwel Jones atyn ni. Arwel yn mynd I... Lle mae o? Dyna ma. Sorry, ni'n gweld lawri, ond ddim yn gweld... Ni'n gweld gobeithio mae yma. Dwi wedi gweld o blaen. Cael panics. Fydd Arwel yn dod nes ymlaen I agor y gair I ni. Diolch I ti Arwel am hynna. Fath ag arfer, chydig y cyhoeddiadau. Eisiau dechrau, fel o'n i'n sôn bore yma, rhag ofn ydych chi wedi colli hwnna, jyst eisiau diolch I bawb sy'n neud y Cynhadledd yn bosib, yr holl gwaith sy'n mynd mewn dros y misoedd yn arwain fyny at yr wythnos I hun. Diolch yn fawr iawn i'r pwyllgor. Diolch, dwi'n meddwl nes I adael allan y pobl sydd wedi bod yn cyfieithu os yma, pobl sydd wedi bod yn cyfeilio, os yma, pobl sydd wedi bod yn edrych ar ôl y system sain. Mae cyfan yn gorfod dod at ei gilydd mwyn wneud y digwyddiad yn bosib. Da ni'n diolchgar iawn iddyn nhw gyd. Heno, nes ymlaen, fel ydyn ni'n sôn am cynt, bydd yna col cerdd ar traeth y de, South Beach, dwi'n meddwl, a fydden nhw'n cyfarfod yno tua 9 o gloch, da ni'n mynd I ddeud, ish. 9 o gloch, ish. Mae stond yn lyfrau yn mynd I cau, mae till mynd I cael ei switch off, dydy, swan, am 9 o gloch. So fydd yna'n timing wych, fyddwch chi'n gallu prynu'r lyfr ola a wedyn syth lawr at y colcerth am 9 o gloch. So cyfle ola heno, syth ar ôl yr oedfa I cael unrhyw adnoddau ni lyfrau yn fanna. A dyna ni, dwi'n meddwl, gyda fi, o ran cyhoeddiadau. Mae wedi fod yn wythnos bendigedig, yn dydy. Wythnos bendithiol iawn I ni gyd. Ac dwi'n meddwl mae'n iawn jyst I posio am eiliad bach a meddwl nôl dros yr wythnos, dydy. A meddwl am yr holl ffyrdd wahanol mae Duw wedi fod yn siarad efo ni. Meddwl am yr holl ffyrdd wahanol mae Duw wedi fod yn presennol. Trwy ei air, yn y cymdeithasu, da ni wedi mwynhau, yn ein addoliad, gymaint y ffyrdd, mawr a bach, mae Duw wedi fod yn presennol, wedi fod yn gweithio. Y fendith da ni wedi profi efo'n gilydd wythnos yma. Ac oherwydd hwnna, dwi'n meddwl mae rhaid I ni lawenhau. Mae rhaid ni lawenhau yn yr hyn mae Duw yn neud. A mae rhaid ni blwyddio canu. Mae'n iawn I wneud hynny, dydy? I blwyddio canu a llawenhau efo'n gilydd, canu mawl i'r arglwydd. Grandwch ar geiriau Psalm 126. Pan adferodd yr arglwydd lwyddiant Seion, roedd ym fel rhai wedi cael iachad. Roedd ein gennau yn llawn chwerthin a'n tyfodau yn blwyddio canu. Yna, fe ddywedir ymysg y cenhedloedd, gwnaeth yr arglwydd pethau mawr iddynt fwy. Yn wir, gwnaeth yr arglwydd pethau mawr I ni, a bu'n unnau lawenhau. Be mae Duw wedi fod yn neud yn eich bywyd chi wythnos yma? Sut mae Duw wedi fod yn siarad efo chi wythnos yma? Dwi'n siŵr mae wedi, os da chi wedi fod yn gwrando. A felly, da ni'n efo cyfle unwaith eto, cyn I ni orffen yr wythnos efo'n gilydd, I canu mawl a blwyddio canu i'n Duw byw ni sydd wedi fod ar waith yn ein plith ni. Mae chydig o'r cneuon, lle bob un ohonyn nhw, da ni'n mynd I canu hen yma yn y llaweddol newydd I rai ohonych chi. Gai ofyn I chi, pidio, os da chi'n cyfarwydd nhw, pidio fod yn swyl, a ni codi ar ein traed a blwyddio canu hefo'n gilydd hen yma. Gan I weddio. Arglwydd Duw, da ni'n ymwybodol iawn. Da ni wedi profi dy bresenoldeb di yn y lle yma, yn ein plith ni, yn yr adfawon, y cyfarfodydd, arglwydd,
yn y sgwrsio, yn yr amser na dyn ni wedi cael efo brodyr a chwiorydd ar glwyth, ti wedi fod yn presennol. Ti wedi fod yn ein plith ni unwaith eto mewn ffordd hyfryd ar glwyth. A dyn ni'n diolch i ti. Dyn ni'n diolch am yr waith ti wedi fod yn wneud. Trwy siaradwyr ar glwyth os oes yma, trwy dy air di, ti wedi fod yn siarad efo ni, trwy'r cyfle dyn ni wedi cael i moli a canu clod i ti ar glwyth, ti wedi fod ar waith. A dyn ni'n eisiau diolch i ti am y cyfan. Ac oherwydd yr waith ti wedi fod yn neud ar glwyth, dyn ni eisiau lawenhau yn hynna. Dyn ni eisiau canu, dyn ni eisiau blwyddio canu a lawenhau efo'n gilydd hynna, fel dyn ni'n gorffen ein amser efo'n gilydd. Felly o'r glwyth, dyn ni'n gofyn unwaith eto. Derbyn ein diolch, derbyn ein mawl rwan. Yn enw yn heiddiant Iesu Grist ein arglwyth. Amen. Yn mynd gynta, brenin da a hael. Rwy'n dod at orsedd y gogoniant gyda dwylo sydd yn wag, mond y ddewyd bod derbyniad gan y brenin da a hael. Rodda fi ti fy holl ddeichiau, roed yn rhoi dy nerth i mi. Tyrd a llynwa fi a thysbryd, tra rwy'n rhoi fy mawl i ti. Diolch. Mae Ffion mynd i chwarae y bennill gyntaf i ni ddod yn fwy gyfarwydd efo, a wedyn nawn ni codi a ganu efo'n gilydd.
Da iawn, gwych. Mae'n plesur, fel o'n i sôn am cynt, i cyflwyno Arwel Jones i chi. Mae Arwel yma efo Lowri i raig, ac mae Arwel yn aelod o'r tîm arwain yn Caersalem, Gaernarfon. Mae wedi fod yn mynychu Caersalem yn Gaernarfon ers 43 o flynyddoedd. Pretty good going, swn i'n dweud, yeah, da iawn. Mae e'n briod i Lowri ac mae e'n dad i Rodri, Gwion a Sean, ac yn dad yng nghyfraith i Elin, Georgia a Delyth. Ac alla bwysicach beth, mae'n daid i Ellis Glyn. Felly, dwi'n mynd i wahodd Arwel i fyny. Just eisiau holi, chydig bach am beth sydd wedi bod yn mynd ymlaen, hefo fo yn diweddar, a just chydig y pwyntiau dyn ni'n gallu cofio amdano ti, yn ein gweddi yn ni. So ie, be ti wedi bod yn neud yn diweddar, a sut ydyn ni wedi dros dy ti, dros y dyddiaeth noson nesaf yma? Wel, yn ddiweddar, dwi wedi bod ar ein wyliau yn bws nos yn Ffrainc. Ond un o'r pethau, jyst i sôn am hynny, un o'r pethau dwi'n bob yn trio wneud pan dyn ni allan yn Ffrainc yw, dyn ni'n falle bod rhaid chi'n gwybod gan Spring Harvest safle wyliau yna, a dyn ni'n treulio leia wythnos yma. A mae'r profiad yna o addoli gyda pobl o wledydd eraill mewn ieithoedd gwahanol, Iseldireg, Ffrangeg, Sbeineg, Almaeneg, ac yn blaen, a Saesneg, a Cymraeg, wrth gwrs, yn gret. A mae jyst yn glas o'r nefoedd, so ni'n cael y glas bach o'r nefoedd bob haf. Ie. A pa fath dwi'n gwybod ydych chi wedi ymddeol? Ie, rhyw fath, ie. Mae'n poeni efo busnes 43 o flynyddoedd. Doedd neb yn... Ie, be ydych chi wedi bod yn Bristol yn neud, ddiweddar? Be sydd wedi bod yn cadw chi'n Bristol? Un o'r pethau dwi'n treulio lot amser neud i cyfieithu, so ydych chi'n newydd orfod canu can yn unwy ar y gwylod. Dwi'n ymddiheirio, dwi'n fflydio'r farchnad braidd efo gyfeithiadau. Ond dyn ni'n dieddol, mae gynnon ni batrwm cysgu gwahanol yn Tinia. Dwi'n dieddol o fod i fyny'n gynnar. So pan mae Lowri'n codi, dwi'n eistedd efo laptop ar ein glin yn gwneud cynnig anifoliad. Ond yn fwy diweddar, yn weddol diweddar o leia, dwi wedi cael y cyfle i gyfieithu llyfr. Fe rhai o'ch chi'n cofio llyfr ddath allan jyst i chwarter canrif yn ôl gan Rick Warren, The Purpose-Driven Life. Felly fe rhai o'ch chi wedi ddarllen e. Wel, cwbl o flynyddoedd nawr ges i gais hollol bizar via Arwel Jones a fysa ni fodlon cyfieithu'r llyfr yma i'r Gymraeg a mae y llyfr wedi i gyfieithu ac mae wedi i gyhoeddi a mae'r cymlethodau o hawliau a bob dim wedi dyrsu bethau chydig bach yn fuan iawn fi'n y gopïau o'r llyfrau yna ar gael trwy cyhoeddiadau'r gair Cyngor Ysgolion Sul. A mi nes i mwynhau'r profiad i'w gyfieithu, a mae'n rhoi persbectif arbennig ar sut dyn ni'n meddwl am yn pwrpas ni, be dyn ni'n da, be di pwrpas diw ar yn cyfer ni, a dwi wedi cyfennydd o'n nadw. Lyfli, gret. Diolch i ti, byddwn ni'n edrych ymlaen i clywed gen ti yn nes ymlaen. Dwi'n mynd i, mewn munud, jyst troi at y darlluniad, ond jyst eisiau gweddio dros Arwel ac am y waith yna ar gwyth. Dyn ni'n diolch i ti am yr hyn ti'n gwneud. Diolch i ti am y ddoniau ti'n rhoi i bob un ohono ni ar gwyth, am yr waith a'r weinidogaeth wahanol ti'n alw bob un ohono ni i wneud ar gwyth yn meysydd ni'n hunan. A dyn ni'n dymuno bendith ar Arwel ac ar y waith cyfieithu mae'n wneud ar gwyth, yr cyneuon, y llyfrau ar gwyth, yr adnoddau wahanol i gyd. Dyn ni angen mwy a mwy yn dydyn o adnoddau newydd ar gwyth pethau gyd efo'r pwrpas a ffocws na ar gwyth o pwyntio ni at y ti ar gwyth ac i helpu ni i dioddoli di, dysgu fwy amdano ti ar gwyth. So, dyn ni'n dymuno dyfendith ar Arwel wrth iddo fod o'r i agor y air i ni nes ymlaen ac ar ni'n hunan ar gwyth wrth i ni rando. Yn enw Iesu. Amen. Amen. Felly, dyn ni'n troi at ein darlleniad sy'n dod o ail llyfr Pedyr, y pennod cynta. Lovely. Ac dechrau yn adnod 3.
So, ail Pedair, penod gynta, adnod 3. Wrth ddod i nabod Iesu Grist yn well, mae nerth dwyfol yn rhoi i ni bopeth sydd ei angen i fyw fel mae Duw eisiau ni fyw. Mae wedi'n galw ni i berthynas gydag ei hun, i ni rannu ei ysblendir a profi ei ddaioni. A thrwy hyn i gyd mae wedi addo cymaint o bethau mawr a gwerthfawr i ni. Y pethau yma sy'n eich galluogi chi i rannu y mywyd anfarwol y natur ddwyfol. Dych chi'n ysgoi'r diriwiad moesol sydd wedi lledu drwy'r byd o ganlyniad i chwantau pechadurus. Dyma'n union pam ddylech chi wneud popeth posib i sicrhau fod daioni adnewyddu eich cred. Wedyn, dyla'r pethau yma ddilyn yn ei tro. Doethineb ymarferol, hunan reolaeth, dychnwch, byw fel mae Duw am i chi fyw, dangos gofal go iawn am eich gilydd, a chariad cwbl ddiamod. Os ydy'r pethau yma i'w weld yn eich bywyd chi'n fwy bob dydd, byddwch chi'n tyfu ac yn aeddfedu fel pobl sy'n nabod i'n arglwydd Iesu Grist. Mae rai sy'n heb y pethau yma yn eu bywydau mor ddirolwg maen nhw'n ddall. Maen nhw wedi anghofio'r newid ddigwyddodd pan gawson nhw ei glanhau o'r pechodau'r gorffennol. Felly, brodyr a chwiorydd, hynewch eich gorau glas i wneud yn hollol siŵr bod Duw wir wedi eich galw chi a'ch dewis chi. Dych chi'n siŵr o gyrraedd y nod os newch chi'r pethau hyn, a chewch croeso mawr i mewn i ble mae'n hadglwydd a'n hachubwr Iesu Grist yn teyrnasu am byth. Diolch i Dduw am ei air ato ni. Yn troi at yr arglwydd mewn gweddi. Arglwydd, dyn ni'n diolch i ti am dair unwaith eto y heno yma. Dyn ni'n cofio bod mae air ti yn fyw a mae yn siarad â ni hyd yn oed heno, hyd yn oed yn yr awr hon, arglwydd. Mae yn pwerus. Mae'r geiriau bywyd yn dy eiriau di, arglwydd. A felly dyn ni'n isio clywed yr hyn ti eisiau deud wrthyn ni. Felly bendithio ni, arglwydd, agosau ato ni. Agor ein clustia ni i clywed y pethau yna, y wirioneddau yna, arglwydd. Llyfarad y waith, arglwydd, dy air i ni. Unwaith eto heno yma. Dyn ni mor ddiolchgar am yr wythnos dyn ni wedi cael hyd yn hyn, arglwydd. A dyn ni'n cydnabod y ddaioni a dy ffyddlondeb, arglwydd. Dyn ni'n ymwybodol iawn bod ti wedi cadw ni. Ti wedi cynnal ni. Arglwydd, ti wedi darparu bob peth sydd angen arno ni. A dyn ni'n diolch i ti am y cyfan. Ond wrth gwrs, dyn ni'n ymwybodol bod dyn ni'n mynd nôl adra, nôl i sefyllfaodd cyffredin ac anodd arglwydd, mynd nôl i bywydau bob dydd ni, ar ôl cael yr wythnos bendigedig yma, fod yn cwmni cyd Cristnogion a brodyr chwiorydd yn y ffydd, ac arglwydd fydden ni'n mynd yn nôl i'n gwaith ni, nôl i trefi a pentrefi ni, arglwydd, ac yn gwynebu bob math o pethau. Ond arglwydd, dyn ni ddim yn mynd yn ôl ar ben ni'n hunan. Oherwydd, dyn ni'n hollol siŵr ac yn sicr o'r ffaith bod ti'n mynd hefo ni. Trwy dy ysbryd, arglwydd. Ac yr gwaith ti di dechrau, a di fod wrthi yn gwneud yn bywyd ni os yma, arglwydd. Ydy'r gwaith yna ddim yn gorffen, ddim yn stopio heno, arglwydd. Mae yn parhau. Mae yn cario ymlaen. Trwy dy air di, arglwydd. Trwy'r gwaith fydda ti'n neud yn eglwysu ni, mae dy waith di yn parhau. Felly mewn gwirionedd, dydy heno ddim yn diwedd ar unrhyw beth, arglwydd. A dyn ni'n gallu edrych ymlaen i'r pennod nesaf. Y peth nesaf ti'n alw ni i wneud dros ti. Arglwydd, yn dy ddeioni, yn dy ffyddlondeb, agosau ato ni, unwaith yn ragor yna yma. Mwyn Iesu Grist. Amen. Amen. Dyn ni'n mynd i canu ein ail emyn.
Ceidwad cadarn. Sychu am tosturi, a chariad fel y moroedd, o trigger haf yn yw. Sychur am fyddeians, am waredigaeth gyflawn, cynhedloedd plygwch. Waredwr brenin y brenhinoedd ceidwad cadarn yw ef. Canwch glod iddo ef, byth bythoedd, ceidwad y cyfamod, fe yw concwerwr y beth. Fydden ni'n awgrymu bod ni'n chwarae hwn trwy ddechrau unwaith ar y ddechrau eto, Fion? Ie? Yeah? A wedyn nawn ni canu i hefo'n gilydd. Mae'n noswaith dda. Gwd, ydych chi'n deffro ar y cychwyn. Gan i ol os fyddwch chi'n effro ar y diwedd. Gai jyst deud gair bach ar y cychwyn o ddiolch am y gwahoddiad. Doedd pregethu yn y gynhadledd rioed yn rhywbeth y byddwn ni'n meddwl y byswn ni'n gwneud. A dwi'n diolch mewn fraint. Ond wrth gwrs, bob tro dyn ni'n troi at air Duw, dyn ni'n cybraint. Dyn ni'n cael dod o dan awdurdod i air e. A dwi'n gobeithio y byddwch chi a finne heno yn gwneud hynny gyda'n gilydd. Angweddi fel chi ydy y byddwn ni'n clywed llais yr arglwydd. Dyn ni wedi clywed llais yr arglwydd yn ystod yr wythnos. I ni glywed yr hyn y mae eisiau deud wrthon ni heno. A mae'n gwybod. Mae'n gwybod be dyn ni angen clywed. Mae'n gwybod y well na gyda ni. Mae'n gwybod yn well na mae'r pregethwyr.
Mae'n gwybod beth ni eisiau clywed. A felly dwi'n gweddio y byddwn ni yn clywed llais Duw heno. Nawr, mae rhaid i fi gyfadde pan ddath yr alwad ffôn, pan ddath y gwahoddiad, fi sy'n pendroni am rhai dyddiau cyn ateb. A un o'r pethau fi sy'n gweddio amdano yn ystod y cyfnod hynny oedd, ond be dwi fod i ddeud arglwydd? Be dwi fod i ddewis fel testyn? Be wyt ti eisiau i mi ei rannu? A dro ar ôl tro, oeddwn ni'n cael yn hynny nôl at yr adnod yma. 2-4, penod 1, adnod 3. Wrth ddod i nabod Iesu Grist yn well, mae ei nerth dwyfol yn rhoi i ni bopeth sydd ei angen i fyw fel mae Duw eisiau i ni fyw. Fersiwn Bible.net yw hwnna, mae'r Beibl Cymraeg newydd diwygiedig, yn ei ddeud ychydig yn wahanol. Mae ei allu dwyfol wedi rhoi i ni bob peth sy'n angenrheidiol i fywyd a dywioldeb trwy ein hadnabyddiaeth o'r hwn a'n galwodd a'i weithred ogoneddus a rhagorol ei hun. Pam hwn? Dwi ddim yn gwybod. Ond dwi yn credu yn bod ni'n byw mewn dydd lle mae'r arglwydd yn galw ni allan o'n nerfusrwydd a'n hofn i fod yn fwy hyderus yno fe. A dyna pam oedd negeseuon y bore mor bwysig. Ymffrostio yn Iesu a'r cyfan yma wedi gwneud ac am wneud yn ein bywydau ni. A dwi'n meddwl bod ni angen, fel pobl Dduw, dyn ni angen gwerthfawrogi eto y gwaith yna. Mae e wedi, mae e yn, ac mae'n mynd i wneud yn ein bywydau ni. A'n bod ni wedyn yn byw yn bywydau pob dydd yng ngoleuni hynny. Bod e ddim jyst yn rhyw ymarferiad lle dyn ni'n dysgu pethau yn y pen, ond bod e'n newid yr hyn dyn ni yn ei wneud o ddydd i ddydd. Nawr, wrth gwrs, wrth droi at y testyn, fyddwn ni'n edrych ar y cyd-destyn, a meddwl hefyd sut mae y sefyllfa oedd y darllenwyr cyntaf yno fe yn debyg i'n sefyllfa ni. Nawr, wrth gwrs, o'n rhan ni, a mae hwn wedi bod yn thema wythnos yma, o'n rhan ni heddiw, dyn ni gyd yn gwybod bod ni'n byw mewn dyddiau, wel, rhyfedd. Yndydyn? Nawr, dwi'n hun nawr, dwi'n newydd athlu fy mhenblwydd 65. O'n i'n disgwyl fwy o sioc, sori. Nw'n ni'n neud na eto. Dwi'n newydd athlu fy mhenblwydd 65. Na welliant, gret. Okay. Ond dwi'n gwybod os di'n rhywbeth sy'n dod yn sgil mynd yn hun, ond dwi'n gweld y byd mae wedi mynd yn le rhyfedd iawn. Mae'n le anodd iawn, toxic oedd y gair nath Dewi ddefnyddio amdano fe bore yma. Mae'n cyd-destun ni'n medru bod yn anodd, a mae'r profiadau dyn ni'n cael a'r pethau dyn ni'n gweld ac yn clywed ac yn profi o'n cwmpas ni yn medru bod yn heriol iawn. I'r pwynt, fel oedd Dewi'n deud, weithiau dyn ni'n meddwl, just hunker down, just cuddio, just cadw'n pennau lawr. Dyna'r sefyllfa dyn ni yn edrych yno fe. O beth oedd sefyllfa darllenwyr cyntaf y llythyr yma? Oedd y bobl yma, oedd nhw mewn eglwysi yn fras lle mae Twrci nawr, a oedd nhw wedi cael amser caled. Oedd nhw wedi cael amser caled iawn. Roedd nhw wedi bod trwy gyfnod o erlyd, a oedd hwnna'n amlwg yn llythyr cyntaf Pedr. Ond nawr mae'r ail lythyr yn dod, ac o'r ail lythyr, dyn ni'n gweld bod nhw'n gwynebu anawsterau gwahanol. Erbyn yr ail lythyr, y broblem yw, mae yna bobl wedi dod i fewn ac wedi bod yn dysgu pethau anghywir. Mae yna gai broffwydi wedi dod. Yn bwrw amheuaeth ar ail lyfodiad Iesu, ac hefyd yn byw mewn ffyrdd pechadurus, oedd yn dwy'n anfri ar yr Efengyl. Digon o reswm iddyn nhw fel eglwys o gredinwyr bach deimlo yn wan. Digon o reswm iddyn nhw gadw eu pennau ei lawr. Roedd e'n demtasiwn real iawn iddyn nhw.
A dewch i ni fod yn onest, mae digaloni yn demtasiwn real i ni hefyd yn ein dyddiau ni. Falle yn bod ni'n gallu edrych yn ôl, falle i ddyddiau cynnar ein bywydau Cristnogol, a mae yna nifer ohono ni yn y gynulleidfa hyn o wedi bod yn Cristnogion am rai blynyddoedd, a bod ni'n gallu edrych yn ôl ar ryw gyfnod, ryw oes eiraidd, pan oedd yna dwf a pan oedd yna fwy o ymateb ac yn y blaen. Ydyn ni angen clywed yr un neges heddiw ac oedd yn y llythyr yma i y bobl oedd yn derbyn y llythyr am y tro cyntaf. A cyn i fi ddod i'r prif bwyntiau, dwi jyst eisiau fel rhagymadroddi ar un peth arall. Mae werth sylwi, a nath Dewi dynnu sylw at y bore yma hefyd, mae werth sylwi pwy oedd yn sgwennu'r llythyr. Nath Dewi gyfeirio at Pedr. Y pysgotwr byrbwyll yma, oedd yn anoeth mewn gymaint o ffyrdd. A oedd e'r math o berson y bydden ni'n ymddiried ynddo fe i fynd ar i'w waith? Falle ddim. Falle myned Pedr fydde yn dewis cynta ni. Ond pwy oedd e? Rhai misoedd yn ôl, ges i'r fraint o bregethu rhyw gymaint ynglŷn â gwersi o fywyd Pedr yng Nghaersalem. A'r 4 pwynt oedd hyn, mae Iesu, a mae'r ein o bethau ni gyd gofio, wrth i ni feddwl amdano ni'n hunain ac wrth i ni edrych o'n cwmpas ni. Pwynt cyntaf, mae Iesu yn galw pobl anhebygol iawn. Tasech chi'n gwneud restr top 10 o pwy lle chi ddibynnu arno fe, fydde Pedr ddim yno. Fydde fe ddim yno. Doedd ei lwybr e, hyd yn oed ar ôl dachrau dilyn Iesu, doedd ei lwybr e ddim yn hawdd nac yn syml. Gafodd y roller coaster yma yndo. Dyn ni'n gwybod na fe, nath Dewi atgoffa ni. Pedr, ti ydy'r Meseia, mab y Duw byw. Cyrraedd yr uchel fannau, a wedyn, be nath e wedyn? Dwi ddim yn nabod y dyn hwn. Dyma ddyn o ddifynnu a lawr. Dyma ddyn allech chi ddim trystio. Roedd gan Pedr lawer i'w ddysgu. Ac oherwydd bod gan Pedr lawer i'w ddysgu, oedd ganddo fe lawer i ddysgu i bobl eraill hefyd. Dyn ni'n cyfeirio'n aml yng Nghaersalem at y ffaith bod yn bywydau ni yn medru bod yn ddryslyd ac yn fler. Dyn ni'n medru edrych fatha safle adeiladu. Dych chi wedi bod ar safle adeiladu? Mae yna lanast yna, does? Mae yna bail o frics fan hyn, mae yna scaffolding yn fanna, mae yna lwch yn fanna. A weithiau ydych chi'n meddwl, be sy'n digwydd fan hyn? Dyn ni ddim yn gweld y cynllun. Dyn ni ddim yn deall beth sydd i fod i ddigwydd fan hyn. Fel na mae bywydau ni'n aml. Ond mae Duw yn dewis dod at rai fel ni a gwneud gwaith yn ein bywydau ni. Mae gynnon ni lawer i'w ddysgu, ond oherwydd bod gynnon ni lawer i'w ddysgu, mae gynnon ni lot y medrwn ni rhannu efo pobl eraill. Ac yn olaf, roedd gan Iesu bwrpas ar gyfer Pedr. Gweitha'r llithro, gweitha'r byrbwylledd a'r camgymeriadau. A nath Pedr fwy nag un camgymeriad wedyn ni, do. Ond roedd gan Iesu bwrpas ar ei gyfer. Felly dewch i ni feddwl am chydig gyda'n gilydd heno, am be oedd Duw eisiau deud trwy'r dyn yma. Trwy'r dyn yma oedd ei gymaint o ups and downs yn ei fywyd e. A dewch i ni fod yn agored i wrando ar be mae'r arglwydd eisiau gosod ar ein calonnau ni. A o'n i'n gweddio efo Ben a Derek tu allan. A chi bod, mae pob un ohoni'n dod o sefyllfaoedd gwahanol. A falle bod ni angen clywed pethau gwahanol. A falle mae rhyw gymal o adnod yn ni wedi darllen yn barod, neu falle mae rhyw gymal o gan, neu falle hyd yn oed rhyw ddarn o'r bregaeth yma Duw eisiau gosod ar eich calon chi heno, ac ar yng nghalon i heno. Ond mae gynno fe rhywbeth mae eisiau gwasgu yna. Angweddi yw y bydd hynna'n glir, ond i helpu efo hynny, gobeithio,
dwi am awgrymu 3 pheth. A o'n i'n sôn wrth Ben a Derek, tro cyntaf i rioed i fy brigethu, a ffrind di-Gymraeg i fi ddeud, yng nghyngor i ti ydy hyn. Dyda beth ti'n mynd i ddeud, dyda fe, a dyda beth ti wedi dweud. So dyna fi ddi heno, oce? So dyma fydd y prif bwyntiau. So dyma beth dwi'n mynd i ddeud. Y pwynt 1, mae darpariaeth yr arglwydd yn ddigonol. Pwynt 2, mae'r arglwydd yn ymddiried gwaith i ni ei wneud. Pwynt 3, bydd gwaith yr arglwydd yn llwyddo. A mi fydd rhain i fyny eto ar y diwedd un atgoffa ni. Pwynt 1, mae darpariaeth yr arglwydd yn ddigonol. Yn eu gwendid nhw, yn eu digalondid nhw wrth wynebu sefyllfaoedd anodd, oedd y Cristnogion cynnar yma, oedd yn derbyn y llythyr yma, wedi dechrau anghofio, neu oedd yna beryg i bod nhw'n dechrau anghofio, bod darpariaeth yr arglwydd ar eu cyfer nhw yn ddigon. A oes peryg bod ninnau, chi a fi, a oes peryg bod ni yn gwneud yr un peth. Dwi wedi cyfeirio'n barod, mae nifer ohono ni yma yn ystafell i bod yn Gristnogion am nifer o flynyddoedd. Ac oherwydd hynny, dyn ni wedi cael profiadau anodd. Rhai profiadau anodd wedi dod i'n rhannu. Mae'n brofiad i bob un ohono ni. Dyn ni wedi profi methiant, dyn ni wedi profi siom, ac yn aml iawn o'r methiant a'r siom nhw oherwydd beth dyn ni wedi wneud, neu sut dyn ni wedi llithro. Ond y peryg yw bod ni'n digaloni a bod ni'n rhyw arfer ar bethau fel y ma nhw, yn hytrach na cofio ar yr un pryd y cyfan Dewi wedi bod yn atgoffa ni bob dydd wythnos yma. Y cyfan yma Iesu wedi ei wneud droson ni a'r cyfan mae'n cynnig i ni heddiw. Gwrandwch eto ar y geiriau yna o'r testun a meddyliwch amdanyn nhw. Wrth ddod i nabod Iesu Grist yn well, mae ei nerth dwyfol yn rhoi i ni bob peth sydd ei angen i fyw fel mae Duw eisiau i ni fyw. Mae wedi'n galw ni i berthynas gyda gef ei hun, i ni rannu yn ei ysblander a phrofi ei ddaioni. Be mae'n deud? Yn gyntaf, mae'n deud fod yr arglwydd wedi darparu digon ar gyfer pob un ohono ni. Pob un ohono ni, does na meithriadau. Popeth sydd ei angen, pob peth sy'n angen reidiol fel mae'r cyfieithiad yn deud, ond angen reidiol i beth? Popeth sydd ei angen i fyw fel mae Duw eisiau i ni fyw. Beth yw galwad Duw ar ein bywydau ni? Beth yw galwad Duw ar ein bywydau ni? Ydyn ni'n cam ddeall weithiau beth mae Duw yn gofyn gyda ni, ac ydy hynny yn dal yn tyfiant ysbrydol ni yn ôl. Nawr en, dyn ni gyd yn byw gyda'r tensiwn yna yn ein bywydau ni rhwng y bywyd newydd mae Crist yn rhoi i'w blant a'r hen natur yna sydd dal yna. Dyn ni'n byw efo hynny yn ddyddiol, yn dydyn, bob dydd. A mae'r ddau beth yn wir, mae'r greddfau yna yn dal yna, ond mae yna fywyd newydd yno ni. Tybed ydyn ni'n anghofio. Mae un canlyniad o fuddugoliaeth Iesu dros bechod yw fod e'n cynnig i ni brofi buddugoliaeth hyd yn oed yn y bywydau cymysglyd yna. Achos bod y cyfan sydd genno ni, mae popeth sydd ei angen i fyw fe mae Duw eisiau i ni fyw gennym ni. Yn ail, sgwni ai un reswm pan dyn ni yn cael derbyn y gwirionedd yma yn anodd yw yn bod ni'n poeni, wel dwi'n eisiau meddwl gormod amdano fi fy hun. Dwi'n eisiau dyrchafu fy hun, a mae hynny'n iawn.
Mae hynny'n iawn. Mae'n beryg gwirioneddol bod ni'n rhyw feddwl, o, yna ni, chymo. Meddyliwch ofnadw bydde fe. Tys ni'n mynd gytre, dwi wedi gyfreithu yn y Cynhadledd. Wel, come on, Arwel, grow up, ynddo fe. Chymo. Mae'n iawn i ni wylio rhag meddwl gormod amdano ni'n hunain, ond weithiau mwyn medru mynd mor bell bod e'n tipio drosodd. A be dyn ni'n neud wedyn yw, dyn ni'n anghofio popeth mae wedi gwneud yn barod yno ni. Achos mae wedi gwneud gymaint. Grandwch ar eiriau Paul at yr Rufeiniaid. Peidiwch yn meddwl yn well na gyda chi, eich bod chi'n well na gyda chi. 100%. Hollol iawn. Ond mae'n y fwy chi'n gweld. Byddwch yn onest gyda chi'ch hun wrth ystyried faint o ffydd mae Duw wedi ei roi i chi. Neu y term mae Beibl Cymraeg Newydd Diwygiedig yn dweud bod yn gyfrifol yn eich cyfrif. A chi'n gweld, os dyn ni'n byw fel pobl sydd ddim yn llawn werthfawrogi pob dim y Duw wedi gwneud drosto ni, dyn ni ddim yn bod yn gyfrifol. Achos dyn ni'n gwadu yn ein cred ac yn ein byw y cyfan mae Duw wedi gwneud drosto ni. Mae bod yn gyfrifol a gonest yn golygu sylweddoli, gwerthfawrogi a dathlu popeth mae Duw wedi gwneud yno ni. Achos mae gan Dduw alwad ar ein bywydau ni. Ac yma mae Pedr eisiau atgoffa'r Cristnogion hyn a ninne hefyd am beth mae Duw wedi rhoi i bob un ohono ni, ynddo fe ei hun a yn ei ysbryd lane, i ni fyw a chyflawni'r alwad hynny. Un peth sy'n creu anhawster i ni, dwi'n meddwl, yw rhan o'r broblem o'r eia, yw bod ni'n camddeall beth mae bywyd a dywioldeb yng Nghrist yn edrych fel. Wel, ar yn gweitha ni, dyn ni'n edrych ar gewri'r ffydd, dyn ni'n edrych ar hanesion y Beibl, a dyn ni'n meddwl, mae Duw yn disgwyl i fi fod fel yna. Wel, y wers cyntaf i ni heno yw, doedden nhw ddim fel yna. Darllenwch y Beibl, mae'n onest. Mae'n onest yng camgymeriadau oedd yn ei wneud. Mae'n onest yng anawsteredd yn cael. Darllenwch hanes rhai o gewri'r ffydd. A be dyn ni'n gweld? Gwendid. Be dyn ni'n gweld? Camgymeriadau. Dyna reality bywyd. Dyn ni'n camddeall beth mae bywyd a dywioldeb yn edrych fel. Mae'r Beibl yn onest iawn. Dyn ni'n darllen am y llythriadau, dyn ni'n darllen am y methiannau. Ydy bywyd o ddilyn Iesu Grist yn edrych fel perfeithrwydd? Nag di. Dwi'n mynd i ddeud na eto. Ydy bywyd o Iesu Grist yn edrych fel perfeithrwydd? Nag di. Pam? Oherwydd be mae Paul yn dweud, a dwi'n meddwl bod hwn yna hefyd. Nag di. So ne, gewch chi hwnna wedyn ni. Be mae Paul yn dweud ydy, mae fy nerth i yn gweithio orau mewn gwendid. Dyma be mae bywyd a dywioldeb yn edrych fel. Pobl wan yn dibynnu ar ei harglwydd. A'n braint ni, fel plant Duw, os dyn ni wedi dod i gredu, yw nid yn gymaint dianc rhag ein gwendid, ond yn ein gwendid ni, i fynd at yr arglwydd, a'i wahodd i weithio yno ni. Mynd eto yn wan fel ag yr ydyn ni, achos pan dyn ni'n wan, mae e'n cael y gogoniant, a mae ei ddisgleirdeb yn dod trwodd. Felly, be dyn ni'n cael yn galw iddo fe? Be ydy'r bywyd yma mae plant Duw yn cael ei galw iddo fe? Reit, dwi'n ei rhannu chi nawr yn ôl oedran. Okay? So, dwylo i fyny pwy sy'n licio gwrando ar podcasts. Come on, dwi wedi sylwi mewn rhaniad yn yr istedd, mae'r criw ifanc, mae gyd o'n i disgwyl yna. Okay? Wel, dwi'n fwy podcasts. Okay, dwi'n 65,
Ond dwi'n fwy podcasts, okay? Dwi'n licio podcast, gewn ni siarad wedyn ni ynglyn â rhai o'ch hoff podcasts chi. A o'n i'n gwrando i'r un diwrnod o blaen, chydig wythnosau nôl, digwydd bod y pwnc oedd haelioni, un o fy hoff bynciau hi, os ydych chi eisiau trafod haelioni a bywyd i Cristion, gen i lot i ddeud yma yna. Ond y peth gorau o'r podcast yma oedd y dyfyniad, ydych chi wedi cael rhyw rhagflas ohono fe ar y sgrin yn barod. Gan ddyn o'n i rioed di clywed dan y fe o'r blaen, Sant Anselm. Sant Anselm. A mi ddarllenau yn y ddwyieith, achos fi sydd wedi trio cyfieithu. Gwrandwch ar weddi y dyn yma, a meddyliwch amdanoch chi'ch hun. Dewch ni feddwl amdano ni'n hunain, yn deud y geiriau yma wrth yr arglwydd. I owe you more than my whole self. Meddyliwch am yn dyled ni iddo fe. Meddyliwch am yr holl bethau o dewin atgoffa ni wedi gwneud drosto ni. I owe you more than my whole self, but I have no more. And by myself, I cannot render the whole of it to you. A dwi wedi drio cyfieithu fel hyn. Mae fy nyled i ti arglwydd yn fwy na'r cyfan ohono fi. Ond nid oes gen i fwy i'w roi, ac ar fy hun, ni allaf roi'r cyfan hwnnw i ti. Mae'n heiddi popeth. Dyna di'n bywyd ni. Dyn ni'n byw fel pobl sydd yn dilyn arglwydd sy'n heiddi popeth. A mae'n heiddi mwy na hynny, a dyna'r cyfan allwn ni'n neud. Ond hyd yn oed wedyn, dyn ni'n methu rhoi'r popeth yna. Dyn ni'n methu rhoi'r popeth yna mae angen. Ond chi'n gweld yr hint yna nyweddi? Ar fy mhen fy hun, ni allaf roi'r cyfan ohonof i ti. Ond, trwy rasau, yn un erthu, mi fedrwn ni. Trwy ei rasau, yn un erthu, mi fedrwn ni. Yn dydy hwnna'n grynodeb gwych o'n sefyllfa ni? Be mae Duw yn ceisio gen ni? Dim mwy, dim llai, na ni yn hunain, y cyfan ohono fi. Ond wedyn, dyn ni ddim yn gallu rhoi hwnna heb ei helpu. Mae'n deud, fe wna i dy helpu di. I roi yr hyn na allu di wneud ar dy ben dy hun. Fe wna i dy helpu di, mae'n deud. I roi yr hyn na allu di wneud ar dy ben dy hun. Dyna pam oedd Pedr yn gallu deud, wrth ddod i nabod Iesu Grist yn well, mae ei nerth dwyfol yn rhoi i ni bopeth sydd ei angen i fyw fel mae Duw eisiau i ni fyw. Sori, o'n i'n siŵr bod nhw'n ddim yn dod dros yn dda iawn ar y sain, dwi'n ymddiheuro am hynny. Yr ail bwynt. Yr ail bwynt. Mae'r arglwydd yn ymddiried gwaith i ni ei wneud. Gwrandwch ar y geiriau. Dyma'n union pan ddylech chi wneud popeth posib i sicrhau fod daioni yn nodweddu eich cred. Wedyn dylai'r pethau yma ddilyn yn ei tro, doethineb ymarferol, hunan reolaeth, dycnwch. Byw fel mae Duw am i chi fyw. Oherwydd ei haelioni, oherwydd i fod e'n gweithio yno ni, mae'r arglwydd yn dewis ymddiried gwaith i ni wneud. A fel dyn ni wedi sôn yn barod, mae'n ymddiried ei waith i'r bobl rhyfedda. Tasa ni'n gwneud list o bobl dwi'n meddwl sy'n ffit i ymddiried gwaith Duw iddo fe, fysa ni ddim arno fe, fysa chi. Fysa ni ddim arno fe.
Ond fel sy'n amlwg o fywyd Pedr, mae Duw yn dewis bobl anhebygol iawn i wneud ei waith. Mae'r Beibl yn llawn ohonyn nhw. Meddyliwch am y llanast nath bobl wahanol y Beibl wneud. Meddyliwch am Moses, meddyliwch am Dafydd. A wedyn mae Duw yn dewis i defnyddio rhywun fel Rahab. A ddech chi'n meddwl, hang on. Ond mae'n dewis gwneud hynny. Pam? Pam bod e'n gwneud hynny? Am sawl reswm. Yn gyntaf, mae'n garantio mae fe sy'n cael y clod ac nid ni. Fe sy'n cael y clod ac nid ni. Ond hefyd, mae yna fwy iddo fe na hynny, achos mae yna ddoi thineb ryfeddol yma. Pwy well i ddeud wrth fyd toredig a gwan am gariad gras a newyddion da na pobl sy'n gwybod beth yw bod yn doredig a gwan. Pwy well i fynd ar neges yna? Mae hynny'n golygu bod, os dyn ni'n cael y fraint o rhannu'r Efengyl efo rhywun, os dyn ni'n cael y fraint o sôn wrth rhywun am y newyddion da yng Nghrist, mae'n golygu pan maen nhw'n edrych arno ni, dyn nhw'n gweld rhywun sydd i fyny fanna, maen nhw'n gweld rhywun sy'n ei fath â nhw. Maen nhw'n gweld rhywun sy'n wynebu'r un math o anawsterau nhw. A maen nhw'n meddwl, hang on, mae hwn yn bosib. Mae'n dewis gweithio mewn byd toredig a gwan trwy bobl toredig a gwan. Ond chi'n gofio y pwynt? Mae'r arglwydd yn ymddiried gwaith i ni wneud. Ond be ydy'r gwaith yni? Be mae eisiau ni i ganolbwyntio arno fe? A mae hyn yn medru bod yn anodd. Achos mae'n dod â ni at gwestiwn sydd weithiau yn medru bod yn ddyrus ac yn medru'n poeni ni'n fawr, sef beth yw ewyllus Duw ar gyfer ein bywyd ni. A mae'n gwestiwn sy'n, os dyn ni'n onest, mae'n medru'n parlysu ni weithiau. Dyn ni'n agoneisio am beth. Beth mae Duw eisiau fi wneud? Lle mae Duw eisiau fi fod? Ac wrth gwrs mae'n allweddol bod ni'n agored i dderbyn arweiniad Duw pan mae angen newid cyfeiriad. Ond dwi'n mynd i awgrymu, a mae hwn falle allwch chi drafod wedyn ni, achos falle bod yna farn wahanol amdano fe. Ond dwi'n mynd i awgrymu bod ni'n gosod gormod o bwyslais ar y ddaearyddiaeth ynglŷn â lle a beth a sut. A bod angen i ni fod lot fwy syml a jyst dilyn cyfarwyddyd syml Iesu a cyfarwyddyd syml y gair. Un o fy hoff ddarluniau am hyn ydy un o'r darluniau mae J.I. Packer yn defnyddio fe. O'n i'n sôn am Purpose-Driven Life, wel, mae'n un o'r clasuron yna. Knowing God, J.I. Packer, un o'r classics yna. Ac yn y llyfr yna, mae'n sôn ynglŷn â y darlun yma o trenau. Dyn ni gyd wedi bod ar dren, gobeithio, a chi'n eistedd y tren a chi'n mynd fel hyn. A oedd e'n cymharu'r profiad yno eistedd ar y tren efo'r profiad o eistedd yn y pencadlys yn rhywle mewn rhyw stafell reoli, lle mae'n rhyw sgrin fawr ar y wal, a ydych chi'n gweld y llnellau bach golau yma'n mynd. Ac os ydych chi'n yr ystafell reoli, ydych chi'n deall sut mae pob dim yn ffitio fo'i gilydd. A ydych chi'n gallu gweld y darlun mawr. A weithiau, dyn ni eisiau bod fel yna gyda cynllun Duw ar ein cyfer ni. Dyn ni eisiau bod yn yr ystafell reoli. Dyn ni eisiau gwybod, o pam bod hwnna wedi digwydd yn fanna? A beth sy'n digwydd os di hwnna mynd i fanna ac yn y blaen? A dyn ni eisiau bod yn fanna, ond nid yna'n lle ni. Mater i'r arglwydd ydy hynny. Yn job ni ydy bod yn dren. Yn job ni ydy mynd ar hyd y trac, y mainline. Mynd ar hyd y trac. A pan mae'r arwydd yn dweud stop, dyn ni'n stopio. A pan mae'r signal yn dweud dyn ni'n newid trac, wedyn dyn ni'n newid trac. Dyn ni ddim angen gweld y darlun o. Bydde fe'n lyflu gwneud, fyse. Bydde fe'n lyflu gwneud. Ond chi'n gwybod beth, dim yn lle ni ydy deall y darlun mawr. Be sydd angen i ni wneud yw dilyn y cyfarwyddiadau yna.
A be di'r cyfarwyddiadau yna? Mae adnod y testun yn deithio ni. Mae lle i ni ymddiried fwy yn oethineb Duw. Mae e wedi'n gosod ni lle ydyn ni fod. Dych chi'n amau hynny weithiau? Mae Duw wedi'ch gosod chi a fi lle ydyn ni fod. Am hyn yn amlwg y mywyd Paul yn ei lythyr at y Corinthiaid. Dyn ni'n darllen hwn. A sori, dwi genuinely ddim yn gofio os yw'r pwynt yma. Ie, hwn dia. O'n i'n cofio be oedd ar y sleid am yna bach. Dyn ni ar y llaw arall ddim yn mynd i frolio yn bethau sydd ddim byd i'w wneud â ni. Dyn ni ddim ond yn sôn am y gwaith mae Duw wedi ei roi i ni. Y gwaith mae Duw wedi ei roi i ni. Neu fel mae'r Beibl Cymraeg Newydd Diwygiedig yn dweud, mae'n sôn am o fewn mesur y terfyn a benodd Duw i ni. Terfyn, darn o dir. Mae Duw wedi'n gosod ni yn rhywle. Mae wedi gosod chi yn rhywle. Mae wedi gosod fi yn rhywle. Mae wedi gosod terfyn ar ein cyfer ni. A'n gwaith ni ydi gweithio yn y terfyn yna nes mae'n deithio ni am mynd i rhywle arall. Mae'n gosod ni mewn llefydd penodol i fyw bywydau penodol yn yr ysgol, yn y coleg, yn y swyddfa, yn y ffactri, yn lle bynnag mae pobl sydd wedi ymddeol yn treulio amser yn meddwl yn wybod hynny. Ond chi'n gwybod lle bynnag ydy ni, mae wedi'n gosod ni yn rhywle. A be di'n gwaith ni? Chi'n cofio be oedd yr adnod yn dweud? Sicrhau fod daioni yn nodweddu eich cred. Dyna be mae wedi gofyn i ni wneud. Dyna'r gwaith mae wedi gofyn i ni wneud. Sicrhau fod daioni yn nodweddu eich cred. A dyna be mae Pedr yn gwneud yn fan hyn. Annog y Cristnogion hyn. Mae sut maen nhw'n byw lle maen nhw sydd yn bwysig. Ac y medrwn ni ymddiried y darlun mawr iddo fe. Fedrwn ni ymddiried llwybr a natur y daeth i Dduw ei hun. Ac os di Duw eisiau ni newid fi wneith yn glir. Sicrhau fod daioni yn nodweddu eich cred. Dyna'n union pam ddylech chi wneud popeth i sicrhau fod daioni yn nodweddu eich cred, wedyn dylai'r pethau yma ddilyn yn ei tro. Doethineb ymarferol, hunan reolaeth, dycnwch, byw fel mae Duw am i chi fyw. Fe ddylen ni fod o ddifri am y pethau ni sydd o fewn ein cyrraedd ni. Fe ddylen ni fod o ddifri am y pethau yna sydd o fewn ein cyrraedd ni. Am ba bethau dyn ni o ddifri? Am ba bethau dych chi o ddifri? Am ba bethau dwi o ddifri? Dych chi'n lli deud y pethau dyn ni o ddifri amdanyn nhw wrth edrych faint o amser dyn ni'n treulio arnyn nhw? Faint o arian dyn ni'n gwario arnyn nhw? Dyna beth sy'n deithio ni. Yn defnydd ni o amser, yn defnydd ni o arian. Be dyn ni'n sôn amdano fe yn sgwrs? Be mae'r pethau hynny yn dweud amdano ni? Mae yna bethau i ni ei gwneud. Hwn di fy Rick Warren bit cyntaf i'r noson, a fyddwch chi'n gweld bod fi wedi darllen dipyn o'i waith. Ond mae Rick Warren yn cyfeirio at yr adnodau yma o llythyr Paul at y Philippiaid. Grandwch arnyn nhw. Felly, ffrindiau annwyl, fel roeddech chi'n ifydd pan oeddwn ni acw gyda chi, mae'n bwysicach fyth eich bod chi'n ifydd pan dwi'n absennol. Ac mae'n mynd ymlaen. Gyda pharch a defosiwn, dyma i gyngorau i Gristnogion. Gyda pharch a defosiwn i Dduw, daliwch ati i weithio ar eich iechyd ysbrydol fel cymuned. Mae Duw ar waith yn eich bywydau chi yn creu'r awydd yno chi ac yn eich galluogi chi i wneud beth sy'n ei blesio fe. Ac wrth esbonio yr adnod yna, mae'n cyfeirio at ddau gymal. Dyma'r dyfyniad. Mae'r adnod hon yn dangos dwy ran twf ysbrydol.
gweithio ar a gwaith yn. Gweithio ar a gwaith yn. Y gweithio ar, meddyr ei cworon, yw mae'n siarad, mae'n defnyddio ti a tithau. Y gweithio ar yw dy gyfrifoldeb di. A'r gwaith yn yw rôl diw. Mae Rick Warren yn dweud, mae twf ysbrydol yn ymdrech gydweithredol rhwng o ti a'r ysbryd lan. Mae ysbryd diw yn gweithio gyda ni, nid yno ni yn unig. Nawr, mae'n bwysig bod ni ddim yn camddeall y pwynt yma. Bwysig iawn bod ni ddim yn camddeall y pwynt yma. Fel bwysleisiodd Dewi fod wedi mercher, dwi'n meddwl, nid sôn mae e yng pan dyn ni'n dod i ffydd. Nid 50-50 ydy e pan dyn ni'n dod i ffydd. Gwaith diw ydy hwnna i gyd. Gwaith gras diw yn llwyr yw hynny. Ond be dyn ni'n neud ar ôl credu? Be dyn ni'n neud pan dyn ni wedi dod i ffydd? Ydyn ni'n eistedd nôl? Ydyn ni'n neud dim byd? Ydyn ni ar y soffa a dweud, na ni gwaith diw dy rest? Na ni, mae di dod â fi'r bywyd, dwi'n mynd goffa neud dim byd. Nag di. Mae Paul yn neud e'n glir fan hyn, bod yna bethau i ni weithio ar. Mae yna bethau i ni wneud. Mae eisiau ni wrando ar air diw. Mae eisiau ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. Mae eisiau ni ddysgu amdano fe. Mae eisiau ni ddod i nabod i lais e. Mae Pedr yn pwysleisio hynny yn ei lythyr, yn ein testun ni trwy ddweud, gnewch eich gorau glas. Dyna sydd yn y disgyblion Iesu fod i fyw, gwneud ein gorau glas. Mae yna waith i'w wneud ar ein iechyd ysbrydol. Ond, fel oedd Sant Anselm yn awgrymu, dyn ni'n gallu wneud e ar yn pen yn hunain. So, haleluia, mae'n gweithio yno ni i wneud be dyn ni'n methu gwneud. Mae'r gweithio ar yn sôn am ein hymroddiad ni i weithio ar yn iechyd ysbrydol mewn cymuned, a mae'r gweithio yn sôn am waith yr ysbryd lan, yn creu'r awydd i wneud hynny, ac yn rhoi'r nerth i ni wneud, gyda'n ffocws ni ar fod yn ddisgyblion. Digwydd bod dros mis Awst nawr, dyn ni'n gwneud cyfres fer yng Nghaersalem, ynglŷn â bod yn ddisgyblion. Be mae'n golygu i fod yn ddisgyblion? A dyma'r 5 pennawd, yr 5 testun dyn ni'n mynd ar ei hôl e. Mae bod yn ddisgybl yn golygu am yr ein y bethau y medrwn ni wneud rhywbeth amdano fe. Yn nerth diw. Mae'n golygu rhoi Iesu yn gyntaf. Dyna mae'n golygu. Mae'n golygu rhoi Iesu yn gyntaf. Yn ail, mae'n golygu dilyn Iesu. Dilyn yr hyn y mae'n deud, dilyn y ffordd roedd e'n byw. Mae'n golygu dwi'n ffrwyth, bod yn ffrwythlon. Mae'n golygu caru disgyblion eraill. Mae'n golygu gwneud disgyblion newydd. Mae gan yr arglwydd waith ar ein cyfer ni. O Ben yn sôn, y nifer o'n chi wedi bod yma trwy'r wythnos. Ond dyn ni'n mynd nôl nawr, yn dydyn? Dyn ni'n mynd nôl nawr i'n capeli ni sydd. Fel oedd Adrian yn sôn nos lun, dwi'n meddwl, lefydd llai yn debyg, chi'n gwybod? Dyn ni'n mynd nôl nawr. Be di'r gwaith sgan Dduw ar eich cyfer chi ac ar ynghyfer i ar ôl i ni fynd nôl? Wel, y gwaith yw ceisio doethineb ymarferol, hunan reolaeth, dycnwch, byw fel mae Duw am i chi fyw. Ymlaen i'r trydydd pwynt. Bydd gwaith yr arglwydd yn llwyddo. Bydd gwaith yr arglwydd yn llwyddo. Felly, frodyr a chwiorydd, gnewch eich gorau glas i wneud yn hollol siŵr fod Duw wir wedi'ch galw chi a'ch dewis chi. Dych chi'n siŵr o gyrraedd y nod os gnewch chi'r pethau hyn. Dych chi'n siŵr o gyrraedd y nod. Mi fyddwn ni'n cyrraedd y nod, meddai Pedr. Yn aml iawn, mae bywyd yn cael y gorau arno ni, dydy. Mae bywyd yn cael y gorau arno ni. Dyn ni'n llithro. A dyn ni'n methu. A pa mae hynny'n yn taro ni, mae'n yn tristhau ni. A dyn ni'n anobeithio
ydy'r arglwydd yn medru gwneud rhywbeth o hwn? A dyn ni gyd di brofi dyn ni gyd di weld Ond mae yna sawl darn o newyddion da i ni heno. Yn y lle cyntaf, tydi gwaith Duw ddim yn dibynnu arno ni. Tydi gwaith Duw ddim yn dibynnu arno ni. Ac yn ail, mae yna sawl neges ac addewid gan Dduw i fod yn mynd i gyflawni rhywbeth gwerthfawr yn ein bywydau ni. Un o fy hoff adnodau, lle geithio fod ar ein ngharreg fedd i am hynny, un o fy hoff adnodau, Philippiaid 1, adnod 6. Dwi'n hollol sicr y bydd Duw sydd wedi dechrau gwneud peth mor wych yn eich plith chi yn dal ati nes bydd wedi gorffen ei waith ar y diwrnod y bydd y Mesia Iesu yn dod yn ôl. Ydy wedi dechrau gwaith yno chi? Ydy. Gobeithio. Os ydy dechrau gwaith yno chi, mae'n mynd i'w orffen. Mae yna fwy i'w ddod. Mae yna gymaint mae Duw yn dymuno gwneud y mywydau ei bobl. A dyn ni'n medru derbyn hynny, gymaint mae Duw eisiau gwneud yn ei bobl. Mae gymaint mae Duw eisiau gwneud yn y mywyd i. Yn eich bywyd chi. Dwi am ofyn cwestiwn i chi feddwl amdano fe. Ydyn ni'n uchelgeisiol am waith Duw yn ein bywydau ni? Mae ofyn hwnna eto. Ydyn ni'n uchelgeisiol am waith Duw yno ni? A dwi am yn hannog ni i fod yn uchelgeisiol am waith Duw yn ein bywyd ni. Gwndwch ar y dyfyniad yma gan John Stott. Ambitions for self may be quite modest. Da iawn. Ambitions for God, however, if they are to be worthy, can never be modest. There is something inherently inappropriate about cherishing small ambitions for God. How can we ever be content that he should acquire just a little more honor in the world? No. Once we are clear that God is King, then we long to see him crowned with glory and honor and accorded his true place, which is the supreme place. We become ambitious for the spread of his kingdom and righteousness everywhere. A mae hwnna'n cynnwys y sefyllfaoedd dyn ni'n mynd nôl iddo fe. Hwnna'n cynnwys capel ni, hwnna'n cynnwys yn tref ni, mae'n cynnwys yn perthynas ni efo'n cymdogion, yn hardal ni. A mae hwnna'n gyffroes, chi'n gweld, uchelgais i weld teyrnas Dduw yn tyfu. A hynny, nid ar sail unrhyw beth dyn ni wedi gwneud, ond ar sail gwaith Iesu. Nôl at Dewi eto, gwaith Iesu. Ar hyn mae wedi cyflawni drosto ni, ar hyn mae'n gwneud ynom ni, ar hyn dyn ni'n gweithio arno mewn ymateb i hynny. Soniais i ar y cychwyn bod ni'n byw mewn dyddiau rhyfedd iawn, dyn ni'n byw mewn dyddiau anodd iawn, ond chi'n bod, mae yna lygedyn o obaith bob yn yna hyn. Os ydych chi wedi bod yn darllen, mae yna ymchwil diweddar wedi bod, yn dangos bod yna lawer mwy o bobl y dyddiau yma yn fwy agored i'r Efengyl na maen nhw rioed wedi bod. Mae yna lawer mwy o bobl yn barod i feddwl am bethau ysbrydol, yn barod i ddarllen y Beibl ac yn barod i rywun weddio gyda nhw, nag sydd wedi bod ers blynyddoedd. A'r cwestiwn ydy, sut yn ni fel pobl Dduw yn ymateb i hynny? Pa mor uchelgeisiol ydyn ni'n mynd i fod o ran rhannu'r neges yna amdano fe? Dyma'r terfyn, y cae mae Duw wedi gosod ni i weithio yno fe. Dyna'r terfyn mae wedi gosod ni ar ein cyfer e. Chi'n cofio'r cymal yna? Dych chi'n siŵr o gyrraedd y nod? A nes i roi fel pwynt
bydd gwaith Duw yn llwyddo. Ond sut mae llwyddiant yn edrych? Sut mae llwyddiant yn edrych? I mewn un ystyr, rhaid ni gofio un peth, gwaith Duw ydy e. A fydd e'n cyflawni e. A hynny yw, yn job ni ydy i fyddhau a dilyn ei arweiniad felly. Mae yna dymhorau mewn bywyd. Mae yna dymhorau pan mae Duw ar waith fwy nag adegau eraill. A yr adegau hynny ydy pan mae e'n eistedd yn ystafell rheoli a dyn ni jyst yn drem bach yn mynd ar hyd y llinell a dyn ni ddim yn deall. Yn job ni ydy i fyddhau, yn job ni ydy gweithio ar yn iechyd ysbrydol fel cymuned. I ddechrau cychwyn, mae llwyddiant gwaith Duw yn edrych fel hyn, mae'n golygu'n dyfalbarhad ni. Mae'n golygu bod ni'n dal ati. Mae Duw wedi dechrau gwaith yno ni, a mi fydd yn ei gwblhau hynny. A mi fydd e'n gwneud hynny yn ei nerth a'i allu ef. Wedi geiriau Zecharia. Nid grym na chryfder sy'n llwyddo, ond fy ysbryd i, ie, dyma mae'r arglwydd holl bwerus yn ei ddweud. Mae llwyddiant yn golygu edrych ymlaen at yr hyn y mae Duw yn medru gwneud trwy ei bobl trwom ni. Ond pan dyn ni'n meddwl hynny, dyn ni'n dechrau mynd yn ofnus. A dyn ni'n dechrau ame. Mae yna amheuon yn codi. A o'n i'n nodi, oedd Alun Bryn, nos fawrth oedd Alun Bryn, oedd Alun Bryn yn sôn yn demtasiynau yn doedd. A'r hyn mae'r un drwg yn gwneud i drio baglu ni. Achos yn gweld, os di'r un drwg yn gweld bod yr eglwys ar waith, mae eisiau rhwystro fe. A sut mae'n rhwystro fe? Wel, does na'm ffordd gwell i ddisgrifio fe, na fel o C.S. Lewis yn neud yn ei lyfr ynddo fe. Chi'n cofio'r cythrel hun yn y llyfr yn sôn be oedd eisiau neud mwyn temtio'r Cristion ifanc? We want him, y Cristion, to be in the maximum uncertainty, so that his mind will be filled with contradictory pictures of the future, every one of which arouses hope or fear. There is nothing like suspense and anxiety for barricading a human mind against the enemy. He wants men to be concerned with what they do. Our business is to keep them thinking about what will happen to them. Llenwi'n meddwl ni efo amheuon. Un reswm pan dyn ni'n nerfus o feddwl am lwyddiant gwaith Duw yn plith ni, yw yn nerfusrwydd ni bod ni'n mynd i lithro a siomi. Ond mae Duw yn nabod ni. Mae'n gwybod sut rai yda ni. Oedd e'n gwybod sut yn oedd Pedr. Doedd Pedr yn ei wadiau ddim yn surprise i Iesu. Oedd e'n gwybod bod e'n mynd i wneud e. Ond nath e ddialw fe. A wedyn, nath e adfer e. A mi naeth e ddefnyddio fe yn y ffordd mwyaf rhyfeddol. Ydyn ni'n ansicr am y neges yma, achos bod ni'n ofnus bod ni'n mynd i anelu'n rhy uchel. Bod ni'n mynd i anelu am ryw berffeithrwydd yn ei gwybod na allan ni ddim cyrraedd. Ond gwrandwch ar eiriau yn llythyr Paul at y Corinthiaid. Digon i ti fy ngras i, digon i ti fy ngras i, mewn gwendid y daw fy nerth i'w anterth. Felly yn llawen iawn fe ymffrostiaf yn fy ngwendidau mwyn i nerth Crist orffwys arna fi. Yn negeseuon dewyr wythnos yma di sôn am bwysigrwydd gwerthfawrogi'r arglwydd. Gwerthfawrogi ag ymffrostio yno fe. Ac wrth wrando, glywes i, dwi wedi clywed cwpl o rei adrew ni yn gwylio ar YouTube yr rest o'r amser, ond wrth wrando ar bwyslais dewi, oedd y meddwl i'n troi at yr adnod hyfryd yna yn 1 Ioan 4:4. Ond blant annwyl, dych chi'n perthyn i Dduw. Dych chi eisoes wedi ennill y frwydr yn erbyn y proffwydi ffals yma. Dych chi eisoes wedi ennill y frwydr yn erbyn y proffwydi ffals yma. Dych chi eisoes wedi ennill y frwydr yn erbyn y proffwydi ffals yma. Dych chi eisoes wedi ennill y frwydr yn erbyn y proffwydi ffals yma.
am fod yr ysbryd sydd yno chi yn gryfach o lawer na'r un sydd yn y byd. Am fod yr ysbryd sydd yno chi yn gryfach o lawer na'r un sydd yn y byd. Dewch i ni oedi. Dewch i ni ryfeddu. Dewch i ni ddiolch am y fraint o gael nerth Crist yn gorffwys arno ni, fel ag yr ydyn ni. Ddim pan fyddwn ni'n berffaith, fel ag yr ydyn ni yn ein gwendid. A cofiwch, yna gymaint o adnodau yn y Beibl sy'n atgoffa ni dro ar ôl tro bod yr arglwydd yn cael mwynhad o'i weld yn newid ein bywydau ni. Psalm 147. Y bobl sy'n ei barchu sy'n plesio'r arglwydd, y rai hynny sy'n rhoi ei gobaith yn ei gariad ffyddlon. Beth yw'r neges sydd gan yr arglwydd ar eich cyfer chi ac ar gyfer fi heno? Beth yw'r neges dyn ni'n mynd adre gyda ni? I'n eglwysu, i'n teulu, i'n gwaith, i'n ffrindiau. O fel edes i ar y cychwyn, falle bod yr arglwydd heno yn deud rhywbeth sydd ddim byd i ddeud efo beth dwi wedi wneud. Gwrandwch arno fe pryn bynnag. Pidwch yn meddwl dim dyna wedi y pregethwr. Gwrandwch ar hyn mae Duw yn deitha chi trwy ei air neu trwy ei ysbryd. Ond jyst i helpu. Y 3 pwynt yma. Mae darpariaeth yr arglwydd yn ddigonol. Mae be mae wedi gwneud, be mae yn cynnig, be mae yn gwneud yn ddigon. Mae'n ymddiried gwaith i ni wneud, a dydy'r gwaith mae ddim yn gymleth. Mae'r gwaith mae'n golygu bod o ddifri ynglyn â'r ffyr. Mae'r gwaith mae ynglyn â gweithio ar ein iechyd ysbrydol. Ond diolch i Dduw hefyd. 3 pwynt. Bydd gwaith yr arglwydd yn llwyddo oherwydd dyna yw ei fwriad ef. Nawr i gloi, fyddwn ni'n canu mewn munud, ond i gloi, fyddwn ni'n hoffi troi yn fyr at lythyr Paul at yr Effesied. Ac yn y adnodau yma, mae Paul yn adrodd beth yw ei ddymuniad a'i weddi i'r sawl oedd yn derbyn y llythyr yna. Dewch i ni dawelu a gwrando ar hon, ar adnodau yma, fel gweddi ar ein cyfer ni nawr wrth i ni droi am adre. Dwi'n gweddio y daw'r cwbl yn olau i chi. Dwi eisiau i chi ddod i weld yn glir a deall yn union beth ydy'r gobaith sydd ganddo ar eich cyfer a gweld mor wych ydy'r lle bendigedig sydd ganddo i'w bobl. Dwi am i chi sylweddoli mor anhygoel ydy'r nerth sydd ar gael i ni sy'n credu. Dyma'r pŵer aruthrol wnaeth godi'r Meseia yn ôl yn fyw a'i osod i eistedd yn y sedd anrhydedd ar ochr dde Duw yn y byd nefol. Jyst dewch i ni weddio am eiliad. Arglwydd yn eisiau diolch i ti. Am bopeth rwy ti wedi rhoi i ni. I rhai o'n ni sydd yma yn credu hyn, oeddwn ni'n diolch i ti am y gwaith rhyfeddol wyt ti wedi gwneud yn dod â ni i'r pwynt yma. A dyn ni'n diolch i ti bod dy waith ti ddim wedi gorffen. Dy fod ti eisiau gwneud mwy. Dy fod ti eisiau gwneud mwy heddiw. Dy fod ti eisiau gwneud mwy fori. Arglwydd, helpa ni sylweddoli hynny. Helpa ni werthfawrogi'r cyfan wyt ti, a'r cyfan wyt ti wedi gwneud ac eisiau gwneud yno ni. A felly arglwydd, dyn ni'n rhoi yn hunain i ti. Dyn ni'n ymateb. A fel rhan o'r ymateb arglwydd, mae'n golygu ildio. Mae'n golygu pwyso arno ti.
Mae'n golygu cyfamodi i fod o ddifri ynglyn â y gwaith yna ar ein bywyd ysbrydol. Ond dyn ni yn diolch i ti arglwydd, fel oedd gweddi'r sant yna yn dweud. Mae hwn yn rhy anodd i ni ar yn pen yn hunain. Ond dyn ni ddim yn ei wneud ar yn pen yn hunain, achos rwy ti ni wneud yno ni. Diolch i ti arglwydd. Amen. Wel, i orffen, dyn ni'n mynd i ganu gyda'n gilydd fel gweddi mewn gwirionedd. Boed fy nghalon i ti'n deml, boed fy ysbryd i ti'n nyth, ac o fewn y drigfan yma, aros Iesu, aros byth. A dyn ni'n mynd i drio wneud hwn ar dôn newydd, ydyn ni? Neu ddim. Na, actually, wneud y geiriau ddim ffitio fo'r dôn newydd, na ni? Oce. Gan i weld sy'n mynd. Cymerwch hwn fel illustration o'n bywyd ysbrydol ni. Weithiau mae pethau'n gweithio, weithiau dyn nhw ddim. So gan i weld sy'n mynd. Ond canolbwyntio ar y geiriau. So, ie, mae'r fwyl yn esblythio hwnna a'r fwyl yn esblythio'r ail bennill. Ie. Yn cael ei canu ar ddiwedd. Oce, mae yna rhai o'n ni'n gwybod hwn, so newn ni arwen y ffordd. So, ffwrdd a ti. Chwarae fe drwodd, ie. Dewch i ni godi. Diolch ti, Arwel, a diolch i Dduw. A mi air ato ni drwy ti eto heno. A dwi'n gwybod fyddai'n edrych ymlaen
I cael cyfarfod chi gyd eto o tro nesaf, os mae hwnna yn y Cynhadledd y flwyddyn nesaf, neu'n yn eglwysu neu lle bynnag, a clywed a gweld yr gwaith mae Duw wedi fod wrthi yn gwneud yn eich bywydau chi, yn ein cymunedau ni, ac yn ein eglwysu ni. A byddwn ni'n cael dathlu hwnna a llawenhau efo'n gilydd yn y waith yna mae Duw yn lwyddo i wneud. A byddai Dduw, ffynhonnell gobaith, eich llenwi a phob llawenydd a thangnefydd wrth i chwi arfer eich ffydd, nes eich bod trwy nerth yr ysbryd glân yn gorlifo a gobaith. Amen. Amen. Diolch am eich cwmni chi os oes yma.